Ekitabo ky'Abaleevi eshuura ya mukaaga. Empongano y'ebi ebikozirwe nkana. Mukama yaagambira Musa ati, Omuntu weena ku arishiisha, yaacumura ahari Mukama omu kuryangatanisa ebi mutaahi we amubiikize, nari ebi ayemerereire, nari omu kumunyaga nari omu kumuhata, nari okugwa aha kibuzire, akakiryangatanisa naarahira ebishuba, nari ekintu kyona omu bi abantu bakora bakabisiisiramu, biryatwazibwa biti. Omuntu ku arikikora, yaagiibwaho orubanja, aryariha eki aibire, nari eki anyagiise eishaija, nari eki aryangataniise bamubiikize, nari eki atorotoire kibuzire, nari ekintu kyona eki ayehakaine naarahira ebishuba, aryabigarura byona, kandi abyongyereho ekicweka kimwe kya kataano, abihe mukama waabyo aha izooba eri arihongyeraho empongano y'okwihaho orubanja. Bwanyima areetere omunyamurwa empongano egyo, ei ahongyeire Mukama kumwihaho orubanja, empaya y'entaama etaine kamogo, nk'oku aribariira obuguzi bwayo, kuba empongano y'okumwihaho orubanja. Omunyamurwa amuhongyerere empongano y'okumurihiirira omu maisho ga Mukama, nawe aryasaasirwa eki ariba akozire kyona ekyamureeteire orwo rubanja. Ekiragiro ky'empongano z'okwotsya. Mukama yagambira Musa ati, Ragiira Arooni n'abatabani oti, Eki nikyo kiragiro ky'ebitambo by'okwotsya. Ekitambo ky'okwotsya kiryaguma kiteebwe aha nku z'aha itambiro, kiraareho okuhitsya omu kasheeshe, kandi omuriro gw'aha itambiro gugume nigwaka. Omunyamurwa ajware ekanju ye ya bafuta n'empare ye ya kitaani, ayoore eiju ry'ekitambo ekyokize ekyokiibwe omu muriro aha itambiro, aritware aha rubaju rw'eitambiro, bwanyima ajuure ebyo bijwaro, ajware ebindi, atware eiju aheeru y'orusiisira, aryate omu mwanya murungi. Omuriro gw'aha itambiro guryaguma nigwaka, gutariraara. Omunyamurwa agume agutemu enku buri kasheeshe, ariteho gye ekitambo ky'okwotsya, ayotsyeho ebishaju by'empongano z'okusiima ahabw'obusingye. Ogwo muriro gugume nigwaka aha itambiro obutoosha gutariraara. Ekiragiro ky'empongano y'esaano. Eki nikyo kiragiro ky'empongano y'esaano. Batabani ba Arooni baryaguma bagihongye omu maisho ga Mukama omu maisho g'eitambiro. Omunyamurwa agiiheho oruhi rw'esaano y'obunono n'amajuta gaayo n'obubaane bwa Lebona bwona obugimemereirweho, abyokyeze aha itambiro kuba ekiijutsyo ky'ekisooroora kirungi ahari Mukama. Ebiraatsigareho biriibwe Arooni n'abatabani, babiriire omu mwanya gurikwera bitatumbisiibwe, omu kibuga ky'eihema ry'okubugabuganiramu babe nimwo baabiriira. Bataribiteekyererana n'ekitumbisa, naakibaha kuba omugabo gwabo ogw'empongano ezi mpongyeirwe ezookiibwe omu muriro, n'ebirikwera munonga, nk'empongano y'ekibi n'ey'okwihaho orubanja oku biri. Oyetwa omushaija weena omuri beene Arooni akiryeho, nk'omugabo gwe ogurikuruga omu mpongano ezookiibwe omu muriro ezihongyeirwe Mukama, kibe ekiragiro ky'ebiro byona omu busingye bwanyu bwona, oribikoraho weena aryaba orikwera. Mukama yaagambira Musa ati, Egi niyo mpongano ei Arooni n'abatabani barihongyera Mukama aha izooba eri arishukirwaho amajuta, ekicweka kimwe kya ikumi kya eefa y'esaano y'obunono kuba empongano y'esaano obutoosha, ekicweka kyayo kihongwe omu kasheeshe n'ekindi omu mwabazyo. Ogiteekyerane n'amajuta aha kyoma ky'okukarangaho, ku eraahikwemu amajuta, ogireete, ogihongye omu bicweka bikarangire kuba empongano y'esaano y'ekisooroora kirungi ehongyeirwe Mukama. Kandi omunyamurwa w'omuri batabani ba Arooni oribashukirwe amajuta kumuhungurira, abe niwe yaagihongyera Mukama, nk'ekiragiro ky'obutoosha oku kirikuragiira, empongano egyo eyokibwe yoona. Buri mpongano y'esaano erihongwa omunyamurwa eryayokibwa yoona, teririibwa. Ebiragiro by'empongano y'ekibi. Kandi Mukama yagambira Musa ati, Gambira Arooni n'abatabani oti, Eki nikyo kiragiro ky'empongano y'ekibi. Omwanya ogu baitiramu ekitambo ky'okwotsya babe niho baaguma nibaitira n'empongano y'ekibi omu maisho ga Mukama, egyo n'empongano erikwera munonga. Omunyamurwa oriba naagitamba ahabw'ekibi abe niwe yaagirya. Eriirwe omu mwanya gurikwera omu kibuga ky'eihema ry'okubugabuganiramu. Ekirikora aha nyama yaayo kyona kiryaba ekirikwera. Kandi eshagama yaayo ku eritarakira ekijwaro kyona, ekyo kijwaro ekyatarakirwe eshagama oryakyogyeza omu mwanya gurikwera. Orwabya oru eteekirwemu ruryayatwa, kwonka ku eriba eteekirwe omu rwabya rw'emiringa, orwo rwabya ruryakuutwa, kandi rumunyunguzibwe n'amaizi. Oyete omushaija weena omu banyamurwa agiryeho. Egyo n'empongano erikwera munonga. Kwonka empongano y'ekibi yoona, ei eshagama yaayo erireetwa omu ihema ry'okubugabuganiramu kurihiirira ekibi omu Mwanya Ogurikwera, etaririibwa, kureka eyokibwe omu muriro.